Муха ду ша? Нормально. Нах хӀокхуза дӀа аса, дика ду, чу. Цхьа туьма хи дац царна уьш. Туьми? ХӀа, тӀо деза. Гаишникегара туьма доккхуш хьан гино вай? Хьо ларда веза? Хьавош, хьада, хьада, хьада. А? Хьавош, вала, пуьчча ма бу тахо, хьанна. Вай гаишникашкара туьма доккху, вай, заяц, хьо ларда веза? Да, са, да. А, валлахи, биллахи, давай, даккха, давай. Даккхи. Давай. Здравствуй, Советский Союз!